Хайырлы сәгатте Сәлем каналында Ишимбай телевидениеһы. Эфирда яңалыктар сыгарылышы. Студияла Алина Садридинова. Бүгенге сыгарылыш турасында кыскасы. Әрмет авылында яңа һыу йыйыу башняһы куелды. Кинекей авылы Айык авыл 2021 конкурсында катнаша. Төдөклектә яшәү кимәле, үрнәктәр авыл зыяратының коймаларын алмаштырган. Ишимбай калаһының Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2нче Башкорт гимназия интернаты укучысы Азамат Рәхмәтуллин Сулпылар 2021 йыр-моң бәйгеһе финалына үтте. Ихтибар конкурс районда яңа ел байрамына бидәү конкурсы башланды. Әрмет авылы биләмәһенә караган авылдарга үҙәкләштерелгән һыу үткәргес 1980 елдар адактарында һуҙыла. Йылдар үтеү менән һыу насостары иҫкереү сәбәпле күптәр һыуһыҙ интеккән. Бынан тыш иҫке ҡоролмалар электр энергияһын ныҡ сарыф иткән. Бөгөн үрге Әрмет һәм түбәнге Әрмет халҡын һыу менән тейешле кимәлдә тәьмин итер өсөн яңы һыу йыйыу башняһы ҡуйылды. Быға барлығы 3 миллион һумға яҡын аҡса сарыф ителгән. Яңы ҡоролманы урынлаштырыу менән беҙҙең ижади төркөм яҡындан танышып ҡайтты. Тулыраҡ артабан. Яңы һыу йыйыу ҡоролмаһын урынлаштырыуҙы Ишимбай районара коммуналь һыу каналы муниципаль унитар предприятиеһы башҡарҙы. Заманса ҡоролманы урынлаштырыуға сығымдар республика һәм урындағы ҡаҙнанан тотонолған. Ауыл биләмәһе башлығы Әнүр Әҫһәм улы әйтеүенсә, ауылға яңы һыу йыйыу башняһын ҡуйыу халыҡты һыу менән тәьмин итеүҙә өҙөклөктәрҙе һәм башҡа күп кенә проблемаларҙы хәл итергә мөмкинлек бирәсәк. Бұл водонапорный башняны ҡуйыу беҙҙең халҡыбыҙ өсөн тотороҡсоҙ су менән тәьмин итеү, ҡулланыуны тырыштырабыҙ инде. Моңарсы булты беҙҙең 2 насос постоянно 24 сәғәт буйына эшләп ултырҙы. Ә хәҙер шушы насосны ҡуйғас автоматикасы була. Кирәк хәтлем генә насослар эшләйәсәк. Беҙҙең уйлауыбыҙ буйынса инде халҡыбыҙ тотороҡсоҙ су менән тәьмин ителер дип. Яңы һыу йыйыу башняһы үрге һәм түбәнге Әрмет ауылдары халҡын хеҙмәтләндерәсәк. 2 ауылда 600-гә яҡын йорт, уларҙа 800-дән ашыу кеше йәшәй. Бынан тыш мәктәп, балалар баҡсаһы кеүек социаль объекттар ҙа һыу менән тәьмин ителәсәк. Шулай уҡ түбәнге Әрмет ауылында күптән түгел яңы модулле фельдшер-акушерлыҡ пункты төҙөлдө. Иҫке ФАП урынына яңыһы барлыҡҡа килеүе халыҡҡа тейешле медицина ярҙамы күрһәтеү йәһәтенән бик уңайлы буласаҡ, ти ауыл биләмәһе башлығы Әнүр Шәһиев. Бұл модульный ФАПны беҙгә республика бюджетынан салып бирҙеләр. Бүгенге көнө төҙөлөү эшләре бетте. Хәҙер оборудование китереп, асыу тантанасы 22-нче йылда булыр дип ышанабыҙ. Ауыл халҡы бик көтә инде. Беҙҙең әлеге моңарсы эшләп килгән ФАП садикның арт яғында дип әйтергә кирәк. Ул аварийный состояниеда дип әйтсәк тә дөрөс була. Шуға күрә бұл современный материал белән юлға да яҡын, доступный дип ауыл халҡы көтә. Төҙөкләндереү, уңайлыҡтар булдырыу сараларын даими алып барғанда ғына ауыл йәшәй һәм үҫә. Был йәһәттән Әрмет ауылы биләмәһенә ҡараған ауылдарҙа күп кенә эштәр башҡарылған да инде. Урындағы башланғыстарға ярҙам программаһына ярашлы түбәнге һәм үрге Әрмет ауылдарының зыярат картәләре тимер ҡоймалар менән алмаштырылған. Алина Садридинова, Заһир Хәсәнов, Ишимбай яңылыҡтары. Сәләмәт һәм айыҡ йәшәү рәүешен пропагандалау Башҡортостанда айыҡ ауыл конкурсын үткәреүҙең маҡсаты. Быйыл Башҡортостанда был конкурс 7-нче тапҡыр үткәрелә. Проектта ҡатнашыу өсөн Ишимбай районынан 13 ауыл заявка биргән. Беҙҙең ижади төркөм шуларҙың береһе Кинйәкәй ауылы менән танышып ҡайтты. Бына шулай башлана дәртле, сәмле, эшсән, йыр-моңға маһир Кинйәкәй ауылы кешеләренең эш көнө. Беҙҙең маҡсатыбыҙ, төп маҡсатыбыҙ булып, бөгөнгө көндә бер генә булһа ла иҫерткес, ағыулы эсемлек һатыусыны туҡтата алһаҡ, бер генә булһа ла эскесе кешене тура юлға
әйдәп сығара алһақ, бына шул безнең авылдаштарның зур ҡаҙанышы булыр ине. Тән һау икән, йән дә сәләмәт була. Ғүмер дәүмәле оҙаяти. Кинәкәй ауылында һаулығын нығытыу маҡсатында йәйәү, йәйһе скандинав таяҡтары менән йөрөргә сығыусылар. Улар араһында иң стажлыһы Рәзидә Ғафарова. Көн һайын йөрөйбеҙ, шул 4-5 километр үтәбеҙ инде. Ысынаптан ниндәй генә һауа торышы булуға ҡарамаҫтан йөрөргә тырышабыҙ. Файдаһы бар инде, ул нисек булмаһын инде мына. Ҡайса ҡыш көннәре бик көслө буран булып китһә сыҡмайынса ҡалһинәк, ауыр бар бит тәнгә. Шуңа сығып йөрөй һалабыҙ. 2016 йылда ауылда буласаҡ мәсеткә нигеҙ һалынып, эш башланған. Был сауаплы эшкә ауыл халҡы дәррәү тотоноп, һәр бер кеше үҙ өлөшөн индерергә тырышҡан. Кемдер ҡул көсө менән терәк булһа, кемдер аҡсалата ярҙам иткән, кемдер фәһемле кәңәштәрен биргән. Халҡы айыҡ ауыл өсөн көрәшкә сыҡтык. Барыһы ла дәррәү сыҡты. Чөнки бер ауылда бер кеше бер нисә кеше эсеп йөрөһә, ул барыбер ауылға бәлә һала. Ул ауылдың ауырыуы була. Алла Тәғәлә уны ярдәм итмә. Кеше айныҡһа, Алла Тәғәлә ярдәме менән ул дингә басасаҡ һәм намаҙға киләсәк. Иман йорто ҙур булмаған ауылды нурға күмер, иман килтерер, ҡот бәрәкәт өҫтәр. Алла йортона килеүселәр һаны артар, йома намаҙҙары уҡылыр, дини байрамдар үтер. Тигән ышаныста мәсеттең имам хатибы Мидхәт Хәлитов. Игәрле, үҙ эшен яратҡан кешеләр йәшәй был ауылда. Ләйсән Һөйәрғолова фельдшер-акушерлыҡ пунктында 2013 йылдан бирле эшләй. Кинәкәй ауылы халҡынан башҡа күрше Верхотор, Алаҡай ауылдары халҡында хеҙмәтләндерә. Бында мохтаж кешеләргә тиҙ медицина ярҙамы күрһәтергә лә, планға ярашлы процедуралар үткәрергә лә, уколдар яһатырға ла, системалар ҡуйҙырырға ла мөмкин. ФАПта бөтә шарттарҙа әлеге ваҡытта бар. Әле яңыраҡ мына ноутбук бирҙеләр эшләр өсөн. Сентябрь айында интернет үткәрҙеләр, шуның менән эште ныҡ еңелләштерҙеләр. Отопление, электроотопление, медпункт йылы, өшөп утырмайбыҙ. Спонсорҙар ярҙамында 2017 йылда ФАП яңы ҡойма менән уратып алына. 2020 йылда бинаға яңы пластик тәҙрәләр ҡуйыла. Быйыл ауылдың ир-егеттәре һикәлтәне алмаштыра. Башҡорт халыҡ йолаларын, милли аш-һыуҙарын тергеҙеп, киләсәк быуынға еткереүсе ағинәйҙәр йәшәй был ауылда. Шуларҙың береһе Фәнирә Кинябаева, 35 йыл һатыусы булып эшләй. 13 йыл элек намаҙға баҫҡан. 16 йылда беҙ барҙык Ушалы ҡалаһына. Әхирәттәребеҙ менән Әүлиә ҡәберенә барып ҡайттыҡ. Әүлиәнең изге һыуын алыр өсөн барҙык. Унан һыу алып ҡайттык. Алып ҡайтҡан һыуҙарыбыҙҙы шу мәжлестәргә йөрөгәндә Ҡөрьән мәжлесенә кешеләргә эсердем, тараттыҡ инде. Эсереп алдыҡ. Шунан һуң шунда беҙ төшһә табаҫына шул тиклем халыҡ күп йыйылған хаталар. Барыһы ҡымыҙ, буда барыһында беҙ интересағасы итеп китеп була менән. Учалыҡ ҡыҙҙарына рәхмәтлемен ти ул. Шунан бирле буда яһау менән шөғөлләнә. Уны ҡыйыу серҙәре менән дә бик теләп уртаҡлашты ул. Ошо кәстрүлгә 6 литр һыу һалып ҡайнатамын да, 300 грамм геркулес һалып, 4 ҡалаҡ шәкәр һалып, 50 минут тирәһе ҡайнатамын. Ҡайнап сыҡҡас, 2 ҡалаҡ или ҡаймаҡ, или һыйыр майы, или магазин майы ла ярай һаламын да, 1 суткаға утыртып ҡуям. Йылымыс ҡына ҡалғас закваска һалам. Алып ҡалған алдан әҙерләп. Шуна 1 сутка утырды мына минең ошо будам. Хәҙер мына мин ошо буданы һөйҙәмен. Буда иң боронғо файҙалы исемлек. Ул ашҡаҙан эсәк юлдарында тарта, холестеринды, шәкәрҙе нормалләштерә. Кинйәкәй ауылында 113 хужалыҡ бар, 239 кеше йәшәй. Рәхәтләнеп мал туар, ҡош-ҡорт аҫрар өсөн бесәнлеге лә бар, йылға ла яҡын. Һуңғы аралы йәштәрҙә атай нигеҙен ҡоротмай, тыуған ауылдарында ҡала. Ауылда тыуып үҫтем, ҡала тормошон бер ваҡытта ла үҙһенмәнем, ти Марат Хәлитов. Ғафури ҡыҙы Ғәлиә Сәлимоваға өйләнеп, бер йәйесендә йорт һалып инеп, 3 бала тәрбиәләп, бәхетле йәшәгән парға һоҡлана Кинйәкәй халҡы. Йәй көнө алабыҙ инде бройлерлар, шул ҡош-ҡортлар алабыҙ. Мал үрсетергә баҫым яһап ниттек инде мына мал үрсетеп ҡарайыҡ тибеҙ. Шул юл менән барып ҡарайыҡ тибеҙ инде. Марат менән Ғәлиә Хәлитовтар кеүек ауыл тормошон үҙ иткән йәш ғаиләләр өсөн урындағы башланғыстарҙы хуплау программаһы сиктәрендә ауыл халҡы өсөн иң ҡыуаныслыһы
Балалар майдансығы булдырылды. Біздің ауыл клубы хезмәткәрләре, библиотеканың, мәктәптің, депутатлар, алар біздің профилактический группаға керә пожарный безопасность буенча. Үй буйлап йөреп, пожарный безопасностьна карамайбыз. И беседалар үткәрәләр искән кешеләр менән. Шуның өчен менә уйлайм инде, искән кешеләр әҙәйер дип. Бұл біздің башқарған эштең результаты булыр дип. Кинйәкәй быел Айык авыл 2021 конкурсында катнашырга теләк белдергән авылдар сафына инде. Булардан күптән көтелгән яңырту эшләре өчен этәргез көскә әйләнде. Конкурста еңү өчен мөмкинлекләребез бар. Теләгебез тагы ла көчлерәк, ди авыл биләмәһе башлыгы. Хәнә Максутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңлыктары. Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театрында үткән Сулпылар 2021 йыр-моң бәйгеһе тамамланды. Яңы гына конкурстың финалистлары билдәләнде. Ишембай калаһының Әхмәдзәки Вәлиди исемендәге 2нче Башкорт гимназия интернаты укучысы Азамат Рәхмәтуллин уңышлы сыгыш яһап конкурстың финалына үтте. Киләһе сюжет яшь йырсы Азамат турында. Азамат Рәхмәтуллин тәүге тапкыр сәхнәгә 2нче класста укыганда сыга. Башкортстан Гөлбустан дигән йырды башкарып, үзенең асык, матур, таза һәм моңлы тавышы менән тамашасына арбай. Шул вакыттан бирле яшь егет сәхнәнән аерылмай. Яңы гына ул Сулпылар телевизион конкурсында катнашып, финалга үтә. Яңы гына Сулпылар конкурсына барып, 3нче урын алдым. Мин бик шатмын. Анда 3 ел бар, 3 тапкыр йөренем. Һәм быел 3нче урын алдым. Азамат яше бәләкәй булуга карамастан, буш вакытының һәр минутын файдалы үткәрергә күнеккән. Яхшы итеп укырга ла, Ишембай балалар сәнгать мәктәбенә йөреп, вокал буенча белем алырга ла өлгерә ул. Төрле яклап һәләтле егеткә йыр серләренә әсәһе, шул ук вакытта вокал укытучысы Гөлназ Рәхмәтуллина өйрәтә. Сулпыларда финалга үтүе гаиләбез өчен зур шатлык булды, ди Азаматтың әсәһе. Азамат улымды мин әлбиттә йырлар дип уйламагайным. Мин үзем дә йырлайым, былай гаиләбездә бөтәбез дә йырлайбыз. Азамат 2нче класста гына укый. Иң тәүге йыраның Башкортстан Гөлбустан дигән. Һәм ул ошо йыры менән Башкорт гимназияһында тәүге тапкыр сәхнәгә сыкты. Улым минең укучым да, мин аның менән нык зур горурланам. Сулпылар телевизион конкурсында Азамат Рәхмәтуллин беренче тапкыр гына катнашмай. Быел ул үз көсөн тагы ла бер тапкыр һынап карарга була. Табигый күкрәк моңы менән йырлаусы, дәртле итеп басып бәюсе егетте жюри әгъзалары был юлы югары баһалай. Без был конкурска әлбиттә Азамат менән 3 ел рәттән йөренек. 3 елда ла 2нче турдан төшүп калдык. Был конкурс бик көчле, 1 ел буенда дәвам итә. Һәм быел без әлбиттә еңеп сыктык. 13 баланың, финалдагы баланың 6-ы гына урын алды. Без йырларга сыкканда Азамат менән бүтән жюри сәхнәлә бүтән тынлык урынлашты. Жюрилар аяк өсте ысынлап та басып каршы алдылар. Алина Садреддинова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңлыктары. Яңы йылга кул һуҙымы ара калды. Районда һәм ҡалала учреждениялар, предприятиялар бинаһын һәм эргә-тирәһен яңы йыл байрамына биҙәү конкурсы башланып китте. Конкурсы һәр йылдағыса муниципаль район хакимиәтенең сауда, хеҙмәттәр һәм эшҡыуарлыҡты координациялау бүлеге ойошторҙо. Байрамға әҙерлек бөтәһе 5 номинация буйынса баһалана. Иң яҡшы биҙәлгән аҙыҡ-түлек һәм аҙыҡ-түлек булмаған сауда объекттары, сауда үҙәктәрен, йәмәғәт туҡланыуы объекттары, халыҡты көнкүреш хеҙмәтләндереү предприятиялары, стационар булмаған сауда объекттары һәм хеҙмәттәр күрһәтеү буйынса объекттар. Биҙәү эштәренән фотоларҙы һәм ҡатнашыуға ғаризаларҙы экранда күрһәтелгән почта адресына ебәрергә мөмкин. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.